¿Qué rollo, amigos? Espero que se encuentren muy bien. Bienvenidos a un nuevo video para el canal. En este video les voy a compartir la solución para este error. Si tú tienes una máquina virtual y en ella quieres instalar BlueStack y te aparece este error, estás en el video correcto, ¿sale? Muy bien, para esto vamos a comprobar de que este error nos sale al intentar abrir el BlueStack. Vamos a correrlo y vamos a correrlo. Ok, como ven, en la parte de abajo se está cargando, pero al final no nos va a dejar iniciar porque nos sale este error. Muy bien, investigando un poco, encontré la solución. Vamos a cerrar esto y vámonos a apagar la máquina. Para hacer la configuración necesitamos apagar la máquina. Le damos en aceptar. Ok, esta es la máquina que estoy usando. Nos vamos a clic derecho, configuración. Ok, nos vamos al apartado de sistema. Confirmamos de que estemos en el modo experto, sistema y experto. Ok, la configuración donde tenemos que hacer es aquí donde dice sistema y procesador. Vamos a habilitar estas dos opciones, ¿sale? Y aceleración, vamos a darle interfaz para virtualización, vamos a quitar predeterminado y vamos a ponerle hiper-b, ¿sale? Entonces esas tres opciones son estas dos y esta, ¿sale? Vamos a darle en aceptar y vamos a dar a iniciar la máquina virtual otra vez. Esperamos un momento a que cargue el sistema. Para esto es una obviedad que en el equipo físicamente, en la BIOS, debemos de tener activada la virtualización, ¿sale? Ese es el primer paso y este es el segundo paso, ¿sale? Si no, no va a funcionar este método. Muy bien, una vez que cargue el sistema operativo de nuestra máquina virtual, que vamos a esperar las actualizaciones. Esperamos un momento más a que cargue el sistema. Correcto, una vez que inició el sistema vamos a intentar nuevamente. Vamos a abrir el BlueStack. Vamos en abrir y confirmamos de que nos deje iniciar el sistema. Para eso vamos a esperar. Es importante que la máquina virtual tenga unas buenas características. Y como ven, amigos, confirmamos de que sí nos deja iniciar el BlueStack en la máquina virtual. Vamos a esperar a que cargue para confirmar esta solución.